Jerusalem cihtak lohna lian 16. Jerusalem cihtak lohna. Topa in kei tungah thu hong gen kik a, mihing ahi Ezekiel aw, a muhdah huai in a gamtatna thu Jerusalem tungah gen in. Topa Pasian in Jerusalem tungah ka gen hih thute gen in. Jerusalem aw, nang pen Kanaan gam panin a piang na hi hi. Na pa pen Amor mite hi a, na nu pen Hit mite ahi hi. Nang na suah lai-in kuamah in hong don lo hi. Na lai hong kitansak lo a, hong kisil lo a, cih tawh zong hong kizut lo a, puan tawh zong hong kitun lo hi. Hihte khempeuh a hong hih dingin kuamah in nang hehpihna lungsim hong nei lo hi. Na suah lai-in kuamah in nang hong it lo ahih manin gamlakah nang hong kipaidak lel hi. Tua ciangin na kiangah kong pai kha a, sisan naisan lakah na kitomtom ka mu hi. Tua bangin na om laitakin na sih loh nadingin thu kong pia hi. Singkung hoih bangin nang kong khangtosak hi. Nang cidamin nong khangto a, nungak nong suak hi. Na nawite zong hoihtak mahin hong bawk a, na mul zong hong po ta hi. Ahi zongin guaktangin na om hi. Nang kong muhkhak kik ciangin pasal nei thei ding hun na hi ta hi. Na pum guakin na om kim lai na puan tawh kong khuh a, na zumhuaina teng hong selsakin tenpih dingin kam kong ciam hi. Kong kamciamna tangtungsakin nang pen keima a nong suak hi, Topa Pasian in ci hi. Kei zong tuila-in nang tunga sibang teng kong sawpkhiatsak a, olive thau tawh kong zut zol hi. Puanphan kizem hoihte tawh nang hong zemin, savun hoih pen tawh a kibawl khedap hong bulhsakin, saihadial puan hong khimsakin, naipuan tungsilh kong silhsak hi. Kizepna a manphate nang kong pia a, tau hong butsakin khainiang kong oksak hi. Nakbahte, bilbahte le na khuk ding kumpi lukhu hoih kong guan hi. Tua bangin kham le ngun kibawl kizepnate tawh na kizem a, saihadial puan, naipuan le a kiphan a kizem puante bek na silh tawntung hi. An nel hoih pen pawl a kibawl anlum ne-in nek ding khuaizu le olive thaute na kitasam ngei kei hi. Na hoihna a kigen thei lo zahin hong om a, kumpinu na suak hi. A paubang het lo dingin nang hong bawl ka hih manin gam khempeuh ah na mel hoihna kithang kawikawi hi, Topa Pasian in ci hi. Ahi zongin na mel hoihna le na minthanna a sia lamin zangin na tuah peuhpeuh luppih ding zolna in na zang hi. Na puan pawlkhatte na biakna mun zep nadingin na zang a, numei paktat bangin mi citeng tungah na pumpi na pia hi. Nang kong piaksa kham le ngun kibawl kizepnate pasal limin na bawl a, tuate tawh paktatna na gamta hi. Nang ka hong piak a kizem a kiphan puan hoihte la-in milimte na silhsak a, nang ka hong piak olive thau le paknamtuite milim biakna in na zang hi. Na nek dingin a limci pen an nel, olive thau le khuaizu kong pia a, ahi zongin milim maipha zon nadingin biakna in tuate na zang hi. Tua ciangin kei tawh na neih na tanute le na tapate, na neih na tanute le tapate la-in milim biakna in haltum dingin na pia hi. Kei tungah na cihtak lohna thuneu luasa a, milim biak nadingin ka tate pia thuah lai na hi hiam? Hih bangin numei paktat nuntakna tawh a mindaihuai in na om laitakin na neu lai thu, guaktangin na om lai sisan naisan lakah na kitomtom lai thu na phawk kha kei hi. Topa Pasian in hih bangin ci hi: Gimna na thuak ding hi. Hih bang siatna nam khempeuh na gamta khin a, lamgei khempeuh ah milim biakna ding mun bawlin paktatna na gamta hi. Na melhoihna belmang na kizut nelh hi. Na kimuhpih peuhpeuh tungah na pumpi na kipia a, a ni ni-in na paktatna na khan semsem hi. A lan mahmah na veng Egypt mite na luppih a, na paktatna tawh kei nong hehsak hi. Tu-in nangmah gim a pia ding le na nopsakna teng a lakhia dingin ka khut ka lik khin hi. Nang hong muda-in na gamtat hoih lohna hangin nang a hong hua Filistia mite khut sungah nang kong pia zo hi. Bang hang hiam cih leh a dangte tawh lungkim zo nai lo na hih manin Assyria mite na nungdelh lai hi. Tuate tawh na paktat a, ahi zongin na lungkim zo nai sam kei hi. Sumbawl Babylon mite tawh na paktat a, ahi zongin tuate tawh zong na lungkim zo tuan nai sam kei hi. Topa Pasian in hih bangin ci hi: A bangci lawmlawm na hi hiam? Zumna mel thei lo hih bangin na paktat hi. Kongzing ci tengah milim biakna ding mun na bawl a, paktatna na gamta hi. Ahi zongin numei paktat dangte bangin sum a ngah zong na hi kei hi. A pasal it zaw loin gamdang mite tawh mawhna bawl numei tawh na kibang hi. Numei paktatte sum tawh kiguai a, ahi zongin nang in na lunggulhte tungah letsong pia zawsopin nang a hong luppih dingin mun khempeuh panin mi na guai zaw hi. Nang pen a tuampian numei paktat na hi hi. Kuamah in na tuaci gamtat nadingin hong zol lo hi. Nang tungah sum tawh guaihna hong kipia loin nang in na pia zawsop hi. Tua ahih manin a tuampian mahmah na hi hi. Tua ahih ciangin a paktat Jerusalem aw, Topa thu ngai in. Topa Pasian in hih bangin ci hi: Nang in na puante suahkhia in numei paktat bangin na pumpi na lunggulh mite le na milimte tungah kipia in milim biakna in na tate that na hih manin na lawmluite khempeuh na it hitaleh na mudah hitaleh a vekpi in ka kaikhawm ding hi. Na kimkot ah amaute omsakin tua ciangin na puanteng kong hawkkhiatsak ding a, na guaktangin na omna ka ensak ding hi. Midangte tawh na mawhna hang le na mithahna hangin thu kong khen ding a, ka hehna tawh sihna kong thuaksak ding hi. Na lunggulh mite khut sungah kong pia ding a, na paktat gamtatna munte le na milim biakna munte amaute in susia gawp ding uh hi. Na puante le a manpha na kizepnate hong lakkhiatsakin na guaktangin hong koih ding uh hi. Amaute in mihonte hanthawnin tua mihonte in suang tawh nang hong dengin a namsa uh tawh hong satzan ding uh hi. Amaute in na innte hong haltumsakin na gimthuakna numei honpi ensak ding uh hi. Numei paktat na hihna kong khawlsak ding a, na mawhpih ding pasalte sum tawh na guaihna kong khawlsak ding hi. Tua ciangin ka hehna dam ding a, daitakin ka om ding hi. Na tungah ka heh nawn kei ding a, nang ka heh nawn kei ding a zong kong am nawn kei ding hi. Na neu lai-a kong bawlna na mangngilh a, hih bang tengin na gamtatnate tawh kei nong hehsak hi. Tua ahih manin na gamtatna tawh kizui-in kong thuk hi. A muhdahhuai na gamtat dangte banah bang hangin hih paktatna gamta thuah na hi hiam? Topa in ci hi. Topa in, Jerusalem aw, tanu in a nu sun cih paunak pen mite in nang tungah hong zang ding uh hi. Nang pen na nu ta taktak na hi hi. Na nu in a pasal le a tate mudah hi. A pasalte uh le a tate uh a mudah na sanggam numeite mah tawh na kibang hi. Nang le na sanggam numei ahi khuapi dangte in, nu in Hit mi nei-in pa in Amor mi na nei uh hi. Na unau pen leilu lama om Samaria le a khuaneute ahi hi. Ama khekhap zui-in a muhdahhuai amaute gamtatnate bek tawh na lungkim zo nai kei lai-a, tawmvei sungin na gamtatnate khempeuh ah amaute sangin na sia zaw hi. Kei pen a nungta Topa Pasian ka hih takpi mah bangin kong ci-in, ah nang le na khuaneute gamtat siat zahin le na sanggamnu Sodom le a khuaneute gamtat sia ngei nai lo hi. Na sanggamnu mawhna pen amah le a tanute in nek ding tampi nei-in nuamsa mahmah in daitakin om uh ahih manin amaute kiphasak uh a, a zawng a cimawhte don lo uh hi. Amaute kihisakin kideih lohnate gamta uh ahih manin na theih mah bangin amaute ka nusia hi. Samaria in nangma gamtat siat zah lang gamta lo hi. Na sanggamnu sangin gamta sia zaw mahmah na hih manin nang le na sanggam numei dangte i etkak ciangin amaute a mawh mahmah hi napi-in a mawh lo zah phialin hong kimu uh hi. Tu-in na mindaihna teng na thuak kul hi. Na sanggam numeite mawhna sangin nangma mawhnate naksiat zaw lua ahih manin nang kiang panin amaute a mawh lo tawh kibang phial hi. Na sanggam numeite a siangtho bang sak phial na hih manin zah la inla maizum in. Ahi zongin Sodom le a khuaneute le Samaria le a khuaneute a ci thei in ka bawl kik ding hi. Tua mah bangin nang Jerusalem zong kong ci theisak kik ding hi. Na gamtatna sate hangin na maizum ding a, tua na maizumna in na sanggam numei dangte mai ngalsak tuam ding hi. Na sanggam numei Sodom le a khuaneute le Samaria le a khuaneute ci thei kikin a ngei uh bang kik ding a, nang le na khuaneute zong na ci thei kik ding uh hi. Nangma siatna teng hong kipholak ma na kiphatsak om hun laitakin na sanggamnu Sodom simmawh bawl hi lo na hi hiam? Tu-in na simmawh ngei na sanggamnu mah na bang tektek hi. Edom mite, Filistia mite le na kima om nang hong mudahte in hong simmawh bawl uh hi. Na gamtat hoih lohna, na maizum huai gamtatna teng na thuak kul hi, Topa in ci hi. Topa Pasian in hih bangin ci hi. Nang in i kamciamna le i thuciamna don lo na hih manin nangma gamtatna bangin nang tungah kong gamta hi. Ahi zongin na neu lai-a nang tawh i thuciamna lenkipin a kimang tawntung ding thuciamna nang tawh ka bawl ding hi. Na unu le na naunu na ngah kik ciangin na gamtatna sa teng phawk kikin na mai-ah zum ding hi. Nang tawh i thuciamna sungah a kihel loh hangin amaute pen nangma tanu bangin hong om ding uh hi. Nang tawh ka thuciamna ka bawl pha ding a, tua ciangin Topa ka hihna thu na hong thei ding hi. Na gamtatna sa khempeuh kong maisak khit ciangin na gamtatna sa khempeuh na phawk kik ding a, maizum lua-in cih nading mel thei loin na om ding hi, Topa Pasian in ci hi, a hong ci hi. Muvanlai le lenggui gentehna a lian 17. Topa in kei tungah thu hong gen a, mihing ahi Ezekiel aw, Israel mite kiangah thu gentehna khat gen inla, Topa Pasian in hih bangin ci hi, ci-in gen in. Muvanlai a gol mahmah, a khate zong golin a kizal deda khat om hi. Tua muvanlai in khaveng hoih mahmah nei hi. Lebanon mual tungah va lengin tamtak kung khat a dawn va kuaitan a, sumbawlte omna gamah pua-in sumbuk bawlte khuapi sungah va koih hi. Tua ciangin Israel gam panin lenggui no khat la-in a khan theih nadingin tui a om tawntungna lei hoih mun khat ah suan hi. Tua lenggui no hong khangin a hiangpha lengguipi hong suak hi. A hiangte pen muvanlai lamah zam a, a zungte in leisung thukpi ah zung kha hi. Tua lenggui in hiang le teh tampi tak nei hi. Tua ciangin a gol mahmah, a khate golin a mul a pha mahmah muvanlai dang khat a om hi. Tua ahih manin tua lenggui in ama kisuanna sa mun a tui a ngah sangin tui a tamzaw pia lo zo ding lametna tawh tua muvanlai lamah a zung kha in a tehte zong tua lamah a ngasak hi. Ahi zongin tua lenggui pen a teh no in a gahgah thei, lenggui lianpi a suah theih nadingin limtakin tui a ngah theihna mun lei hoihna sungah a kisuan khinsa ahi hi. Tua ahih ciangin Topa Pasian ahi keimah in ka dotnop thu pen hih lenggui hing in hoihtakin khang zo ding ahi hiam? Muvanlai masa pen in zung bawhin a gahte zutkhia-in a hiangte kuaitanin keutungsak ding hi lo ahi hiam? Cihna ahi hi. Tua lenggui bawhkhiat nadingin thahatna ahi lo, a thahatna ahi a, minam lianpi ahi zongin kisam lo hi. Hih lenggui pen a kisuan himah hi, ahi zongin hingin khang zo ding ahi hiam? Nisuahna huihpi in a mutkhiat ciangin keutung ding hi lo ahi hiam? Tua a kisuanna munah keutung lel ding hi lo ahi hiam? A hong ci hi. Tua ciangin Topa in kei tungah hih a lehdo thei mite in hih thu gentehna a khiatna a thei uh hiam? Dongin Jerusalem khua Babylon kumpipa hong pai-in a kumpipa le a uliante manin Babylon ah a ciahpihna thu gen in. Aman kumpipa innkuan sang, kumpipa innkuanpih mite khat la-in amah tawh thuciamna khat bawl a, ama tungah a thuman taktak nadingin kiciamna bawlsak hi. Tua gam a miliante ciahpih hi. Bang hang hiam cihleh tua minamte in lehdo kik nawn loin a thuciam bawlna uh a kizuihna ding a deihna ahi hi. Ahi zongin Judah kumpipa in amah lehdo veve a, sakol galkap honpite a ngen dingin Egypt gamah mi pai simsak hi. A deihna bangin tangtung ding ahi hiam? Tua bangin a gamtatna tawh suakta zo ding ahi hiam? A thuciamna palsat napi-in kimthuak loin om thei ding ahi hiam? Kei pen a nungta Topa Pasian ka hih mah bangin kumpi tokhom tungah a tusak Babylon kumpipa tawh a thuciamna palsat ahih manin Babylon gamah hih kumpipa si ding hi. Babylon mite in mi tampi a thah theih nadingun kan bawlin dum a tawh uh ciangin a thahat Faro galkap honpite nangawnin amah huh zo lo ding uh hi. Amah in a kiciamna le a thuciamna palsatin hih bangin gamta khin ahih manin amah suakta ngei lo ding hi. Tua ahih ciangin kei pen a nungta Topa Pasian ka hih mah bangin a zuih dingin keima min tawh a kiciam thukimna palsat ahih manin gim ka pia ding hi. Amah a awk theih nadingin ngen thang ka zak dinga amah ka awksak ding hi. Kei tungah amah hong thutak lo ahih manin Babylon ah paipih in tua lai-ah gim ka pia ding hi. A galkap muanhuai pente gal sungah si dinga a suakta sunte zong mun citengah kithehthang ding hi. Tua ciangin Topa hi keimah in thu a gen ka hih lam na phawk ding hi, a hong ci hi. Tua ciangin Topa Pasian in keimah in tantak sangpi a dawn khat la-in a dawn ngek khat ka satkhia dinga mual sangpi dawn khatah ka suan ding hi. Israel mual sang pen dawnah suanin a hiang zai-in a gah luai dinga tamtak lianpi khat suak ding hi. Tua tungah vasa nam khempeuh tawlnga dinga bu bawlna munin a nei ding uh hi. Tua ciangin singkung sangte phukin singkung neute a liansakpa, singkung hingte keusakin singkung keute a hing kiksak Topa ka hihna thu gam sunga om singkung khempeuh in hong thei ding uh hi. Topa hi keimah in hih thu ka gen khin a, hih dingin ka gen bangin ka gamta ding hi, a hong ci hi. A mawhpa si ding, a mawhpa si ding a lian 18. Topa in kei tungah thu hong gen leuleu a, Israel gam sungah mite in zatbelin a neih paunak, a pate in lenggah thuk ne a, a tate hakim cihna pen bang a cihnopna ahi hiam? Kei pen nungta Topa Pasian ka hih mah bangin kong gen in ah, Israel gam sungah hih paunak na zang nawn kei ding uh hi. Mi khempeuh keima a hi a, pate ahi a, tate ahi zongin keima a hi hi. A mawh mipa bek si ding hi. Gentehna in mi a hoih mahmah, a thuman a diktat mi khat om hi. Amah in Israel mite milim biakte piakpih lo a, milim biakna pia lo ding ci-in a kikhamna munah milim biakna sate zong ne lo hi. Midangte zi zong luppih dingin zol lo a, numei in ni a neih laitakin zong luppih lo hi. Kuamah khem lo a, kuamah na zong sut lo hi. Sum leitawi a lapa in khapna van a apte zong pia kik hi. Gilkialte an vakin puan nei lote puan guan hi. A met bekbek lunggulhna in sum leitawi pia lo hi. Gamtat siat ding ut lo a, mite thu a manin khensak hi. Amah in ka thupiakte mangin ka thukhamte hoihtakin zui hi. Tua bang mi pen mihoih ahih manin nungta ding hi, Topa Pasian in ci hi. Tua ciangin gentehna in hih mihoihpa in a tapa khat nei a, tua tapa in mi na gu-in mi that a, a pa gamtat ngei loh a sia teng gamta hi. Amah in milim biakna pia lo ding a kici munah a kipia biakna sate ne a, midangte zite zolin luppih hi. Mizawng micimawhte khemin mi na sut a, sum leitawi a lapa in khapna in a piak nate pia kik loin kemsuak hi. Milim bia-in a zumhuai in gamta hi. A met lunggulhna in sum leitawi pia a, a met zong a kilawm loin tampi tak la hi. Hih bang mipa nungta ding ahi hiam? Nungta het lo ding hi. Hih bangin a min daihuaite khempeuh gamta ahih manin tuate hangin amah si ding hi. Ama sihna pen ama mawhna hang ahi hi. Gentehna in hih mihoih lo pa in tapa khat hong nei hi. Tua tapa in a pa gamtat hoih lohna teng mu a, a pa gamtat bangin gamta lo hi. Israel mite milim biakte biakpih lo a, kikhamna munah biakna in a kipia biakna sa zong ne lo hi. Midangte zi zol lo a zong luppih lo hi. Kuamah bawlsia lo a, kuamah na zong sut lo hi. Sum leitawi a lapa in khapna van a apte zong pia kik hi. Gilkialte an vak a, puan nei lote puan guan hi. Gamtat sia ding ut lo a, a met bekbek lunggulhna in sum leitawi pia lo hi. Ka thukhamte zui-in ka thupiakte mang hi. Tua ahih manin hih mipa pen nungta ding a, a pa mawhna hangin si het lo ding hi. A pa in ahih leh mi na sutin mite tungah a sia gamta tawntung hi. Tua ahih manin ama mawhna hangin amah mah si ding hi. Ahi zongin bang hangin a pa mawhna a tapa in thuak lo ding ahi hiam? Nong ci kha ding uh hi. A tapa a hoih a manin a gamtatna hang ahi hi. Amah in ka thukhamte kemin hoihtakin zui hi. Tua ahih manin pel loin amah nungta ding hi. A si ding pa pen a mawh mipa ahi hi. Ta in pa mawhna thuak lo ding a, tua mah bangin pa in ta mawhna thuak lo ding hi. Mihoihpa in a hoihna thaman ngah ding a, migilopa in a gitlohna thaman thuak ding hi. Pasian hihna zia thutang. Migilo khat in a mawhbawlna khawlin ka thukham zui henla, a hoih a manin gamta leh tua mipa si lo ding a, pel loin nungta ding hi. Ama mawhna sa khempeuh kimaisak ding a, amah a manin a gamtat manin nungta ding hi. Migilo khat a si ka muh ciangin a lungdam dingin hong ngaihsun na hi uh hiam? Ka lungdam het lo hi. Amah hong kisikin a nuntak ding pen keima deih ahi zaw hi. Ahi zongin mihoih khat in gamtat hoihna teng khawlin migilote gamtat bangin a min daihuai gamtat siate gamtat ding hong kipan leh amah nungta paisuk ding ahi hiam? Nungta het lo ding hi. A hoih ama gamtatna sate kiphawksak lo ding hi. Amah cihtak lohna le ama mawhna hangin si ding hi. Ahi zongin note in Topa hihna zia man lo hi na ci uh hi. Israel mite aw, ka thugen hong ngai un. Keima hihna zia a man loin ngaihsun na hi uh hiam? A man lo pen nomau ngaihsutna zia hi zaw hi. Mihoih khat a gamtat hoih khawlin mawhna a bawl ciangin si ding hi. Ama sihna pen a gamtat siatna hang ahi hi. Migilo khat a gitlohna panin khawlin A hoih manin gamta le ama nuntakna a suahtak ahi hi. Amah in a gamtatna phawkin ama bawlna khawl hi. Tua ahih manin amah si het lo dinga nungta, si het lo dinga nungta paisuak ding hi. Ahi zongin no Israel mite in Topa hihna zia man lo hi na ci uh hi. Israel mite aw, keima hihna zia man lo ahi zenzen hiam? A man lo pen nomau ngaihsutna zia ahi zaw hi. Topa Pasian ahi keimah in note kiangah kong genin ah, Israel mite aw, na gamtatnasa bang ciatun thu kong khen ding hi. Kisik kikin na gamtatsiatna khempeuh panun khawl unla, na mawhna hangun kisisak kei un. Na gamtatnasa uh mawhna khempeuh nusia unla, na lungsim uh le na ngaihsutna uh thaksuaksak un. Bang hangin no Israel mite si nuam na hi uh hiam? Kuamah si ding kong deih kei hi. Tua ahih manin kuamah si ding ka deih kei hi. Tua ahih manin na mawh gamtatna uh khawlin nungta un, Topa Pasian in ci hi, a hong ci hi. Israel uliante a kitamlawhna. Lian 19. Israel uliante hih bangin tamlawh in hong ci hi. Na nu uh humpinelkai tawh kibang hi. Humpinelkai dangte tawh kikhawlin a note a khoi hi. A note khat thuhilh a hong khangcing hi. Sabet zong hong siam a, mi hong ne hi. Mite in tua thu za uh a, gum sungah awksak uh hi. Bawm sungah khum uh a, Egypt gamah paipih uh hi. A pi lametna teng bei ta hi. A no dang khat panta leuleu a, a khangcing khat a suah hi. Amah hong khangcing a, a dangte tawh kikhawl hi. Sabet zong hong siam a, mi hong ne hi. Kulhpite sugawp a, khuapite siasak hi. Hawk zelzel a, a za mite lau mahmah hi. Amah ahi dingin mite kikaikhawm uh a, mun khempeuh panin hong kuan uh hi. A genthang uh zak uh a, thangah a awksak uh hi. Bawm sungah a khum uh a, Babylon kumpipa kiangah tunpih uh hi. Israel mualtung tengah ama hawkkikna a kizak nawn loh nadingin a khumcip uh hi. Na nu uh luitui gei-ah a kisuan lenggui tawh kibang hi. Tui tampi ngah a, a teh a gah a pha hi. A pha hi. A guihiangte hong lian a, kumpi ciangkhut hong suak hi. Lenggui hong khang a, van hong ban hi. A teh pha in sang mahmah a, mi khempeuh in mukim hi. Ahi zongin hehna tawh lenggui kizungbawh a, leilak kidenna hi. Nisuahna huihpi hong mut a, a gah teng keu tumsak hi. Ahi hangin kikhin a, keu tumsak hi. Ahi a, a gah teng keu tumsak hi. Ahi hang, a hiangte kikuaitan a, keu in kihaltum hi. Tui om lohna leikeu gamah tu-in hih lenggui kituah hi. Hih lenggui mei in kang a, a hiang a gah kangtum mang hi. A hiangte lian kik nawn lo ding a, kumpi ciangkhut suak kik ngei nawn lo ding hi. Hih a tunga pen tamlawhna hi a, a kisa zelzel ngei khat ahi hi. Pasian in Israelte a bawlna. A lian 20. Sal ka suah uh a kum 7 kum a kha 5na a ni 10 ni-in Topa kiang panin thu a dong dingin Israel makai pawlkhat ka kiangah hong pai uh hi. Tua ciangin Topa in kei tungah thu hong gen a, mihing ahi Ezekiel aw, Topa Pasian ahi keimah in amaute tungah ka gen, kei tungah thu a dong dingin hong pai na hi uh hiam? Kei pen a nungta Topa Pasian ka hih mah bangin note thudot-in ka om het kei ding hi, ci-in gen in, hong ci hi. Mihing ahi Ezekiel aw, Amaute tungah thu a khen dingin na kiging nai hiam? Na kigin khit leh amaute tungah thu khen in. A pu a pate uh gamtat hoih lohna teng amaute phawksak in. Amaute tungah keima thugente gen in. Israel mite ka teel laitakin amaute tungah thuciamna khat ka bawl hi. Egypt gam sungah amaute tungah ka kilang a, kei pen Topa note Pasian ka hi hi, ci-in ka kigen hi. Egypt gam panin amaute paikhiatpih in, amaute adingin ka zonkhiatsak bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna gam ahi gam sung khempeuh panin a hoih penna munah amaute ka tunpih ding ni tek mahin ka kiciam hi. Kei pen Topa amaute Pasian ka hih manin a muhdahhuai a milim itte uh paikhia in, Egypt mite pasian man lote tawh a kinitsak loh nading uh ka gen hi. Ahi zongin amaute in kei hong demin ka thugen hong ngai lo uh hi. A muhdahhuai a milimte uh paikhia tuan lo uh a, Egypt pasiante zong nusia lo uh hi. Tua ahi a, ka heh mahmahna teng Egypt gam sungah thuaksak gawp ning, ci-in ka ngaihsun hi. Ahi zongin Egypt gam panin no Israel mite kong paikhiatpih ding hi, ci-in amau ompih mite zakin gen hi ka hih manin, tua bangin gim thuaksak leng keima min a daisak suak ding cih ngaihsutna hangin gim ka pia kei hi. Tua ahih ciangin Egypt gam panin amaute paikhiatpih in gamlak ka tunpih a, a zui peuhpeuh a nuntak theih nading ka thukhamte le ka thupiaknate ka hilh hi. Topa hi. Keimah in amaute pen mi siangtho in ka bawl a, thu a phawk nadingun kote kikalah thukimna limin Sabbath tan ding thu ka pia hi. Ahi zongin Israel mite in gamlak nangawnah kei hong dem uh a, a zui peuhpeuh in nuntakna a ngah nading uh ahi keima thukhamte le ka thupiaknate a nial uh hi. Ka Sabbath-te zong nakpitakin siasak uh hi. Tua ahih manin amaute a maiman nadingin ka hehna teng gamlakah a thuaksak gawp dingin ka kithawi hi. Ahi zongin Egypt gam panin amaute ka paikhiatpihna minam dangte in hong mu khin ahih manin, tua bangin gamta leng keima min dai nading mah hi zel ahih manin amaute bangmah cih ka cih kei hi. Tua ahih manin bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna gam hoih pen ahi amaute tungah ka piaksa gamah amaute ka paipih loh nading thu gamlakah ka kiciam hi. Tua bangin kiciamna ka bawlna pen amaute in ka thu hong, tua bangin kiciamna ka bawlna pen amaute in ka thupiaknate nialin ka thukhamte zui lo uh a, ka Sabbath-te siasak uh hi. Amaute in kei hong biak ding uh sangin milim biak ding ut zaw uh ahihna hang ahi hi. Ahi zongin amaute ka khasiat a, gamlakah amaute ka susia kei a, ka maimangsak kei hi. A tate uh kiangah na pu na pate un a bawl thukhamte zui kei unla, amaute tat ngeinate zui kei un. A milim biakte uh tawh zong kininsak kei un. Kei pen Topa ahi note Pasian ka hi hi. Ka thukhamte zui unla, ka thupiaknate bangin gamta un. Kei pen Topa ahi note Pasian ka hihna na phawk nading uh le note tawh i bawlsa thukimna lim dingin Sabbath-te na siangthosak un, ka ci hi. Ahi zongin a tate nangawn un kei hong dem uh hi. A zuite in nuntakna a ngah nading ahi ka thukhamte palsatin ka thupiaknate mang lo uh a, Sabbath-te siasak uh hi. Tua ahih manin ka hehna teng gamlakah thuaksak gawpin amaute a sumai dingin ka kithawi hi. Ahi zongin tua bangin hih leng Egypt gam panin Israel mite ka paikhiatpih hong mu mite lakah ka min dai ding ahih manin amaute ka susia kei hi. Tua ahih manin leitung gam khempeuh ah amaute ka thehthang gawp nading thu amaute tungah kiciamna dang khat tua gamlakah ka bawl leuleu hi. Hih bangin kiciamna ka bawlna pen amaute in ka thupiaknate nialin ka thukhamte zui lo uh a, ka Sabbath-te siasak uh hi. Tua banah a pu a pate un a biak milimte mah a biakna hang uh ahi hi. Amah milimte mah a biakna hang uh ahi hi. Tua ahih manin kei zong amaute adingin nuntakna a piangsak lo thukhamte le thupiaknate amaute tungah ka pia hi. Amaute Amaute biakpiaknate mah tawh amau mah kininsakin a tapa upa pente uh zong biakna in ka piasak hi. Hih bangin ka hihna pen amaute kimpiakna le kei pen Topa ka hihna thu a hong theih nading uh ahi hi. Tua ahih ciangin mihing ahi Ezekiel aw, Topa Pasian ahi keima thugen pen Israel mite tungah hih bangin gen in. A cihtak lohna uh tawh a pu a pate un ka min hong daisakin kei hong hehsak uh hi. Amaute tungah piak ding ka kiciamna, tungah piak dingin ka ciamna gamah amaute ka paipih hi. Amaute in mualsang ahi a, singnim khat peuhpeuh ahi zongin a muh uh ciangin tua bang mun khempeuh ah biakna a pia uh hi. Meihal biakna a piakna uh le tuiphih biakna a piaknate uh tawh kei hong hehsak uh hi. Amaute kiangah na paina uh mun sangte bang ahi hiam ci-in ka dong hi. Tua ahih manin tua hun a kipanin tua munte pen mun sangte kici hi. Tua ahih ciangin Israel mite tungah Topa Pasian ahi keima thugen hih bangin gen in. Na pu na pate un na bawlmawhnate mah note in zong bawlin a milimte mah uh sulzuih ding na hi uh hiam? Tuni ciang dongin note in a kipia ngei letsongte mah puakin tua milimte mah biakna in na tate uh na hal uh ciangin no le no na kininsak tawmna, no le no a kininsak tawm na hi uh hi. Tua bangin na gamtat khit uh ciangin no Israel mite kei kiangah thu a dong dingin nong pai lai uh hi. Kei pen a nungta Topa Pasian ka hih mah bangin note thudawtin ka om het kei taktak ding hi. Note in na lungsim ngaihsutna uh khensat khinin gamdangah a teng minam dangte mah bangin sing le suang na bia nuam uh hi. Ahi zongin note ut bang hi thei ngei lo ding hi. Kei pen a nungta Topa Pasian ka hih mah bangin khutkhauh tak le ka vangliatna le ka hehna tawh note kong ukgawp taktak ding hi. Gam khempeuh ah note kong thehthangna panin kong kaihkhop kik ciangin note tungah ka vangliatna le ka hehna kong lak ding hi. Note pen minam tuamtuamte gamah kong paipih dinga, tua munah maitang kituahin note tungah thu kong khen ding hi. Egypt gam sung Sinai gamlakah na pu na pate uh tungah thu ka khen mah bangin tu-in note tungah kong khen ding hi, Topa Pasian in ci hi. Note khauhtakin kong uk dinga, thuciamna kong zuisak ding hi. Note lak panin a lehdo thei mite le kei tunga hong mawh mite ka lakhia ding hi. Tulaitakin a om pakna uh gam panin ka lakhia dinga, ahi zongin Israel gamah ka ciahsak kik kei ding hi. Tua ciangin Topa ka hihna thu na thei ding uh hi, a hong ci hi. Topa Pasian in Israel mite khempeuh aw, na milimte uh biabia un, ahi hangin tua kipanin keima thu nong man uh kul dinga, na milimte uh letsong piakna tawh ka min siangtho na daisak nawn kei ding uh hi, a hong ci hi. Topa Pasian in ka mual siangtho Israel mual sang tungah Israel mite khempeuh in kei nong bia ding uh hi. Note tungah kong lungdam ta dinga, ka biakpiaknate, a limci pen ka piaknate le na letsong siangthote uh kong lamen ta ding hi. Na kithehthangna uh gam tuamtuam panin note hong paikhiatpih in mun khatah note kong kaihkhop khit ciangin a namtui na biakpiaknate uh kong sang ding hi. Note in kei nong biak manun minam dangte in a siangtho ka hihna hong thei ding uh hi. Na pu na pate uh tungah piak dingin ka kiciam, piak dingin ka ciam Israel gam sungah note kong tunpih ciangin Topa ka hihna thu na hong thei ding uh hi. Tua hun ciangin a kilawm loin na gamtatnate khempeuh uh le nomau mah na kinitsak tawmna thute uh na phawk ding uh hi. Na gamtatsiatna sate uh hangin nomau mah na kimudah tawm ding uh hi. Na gitlohna, na gamtatsiatna uh tawh kizui-in note tungah hong bawl loin ka min a daikhak ding khualna tawh note tungah hong gamta ka hih manin kei pen Topa ka hihna thu no Israel mite in na hong thei ding uh hi, Topa Pasian in ci hi, a hong ci hi. Leitaw lam gam siat ding genkholhna. Topa in kei tungah thu hong gen a, mihing ahi Ezekiel aw, leitaw lam gam en inla, leitaw lam gam siat nading thu gen in. Leitaw lam gam tulakte a siat nading thu genkhol in. Leitaw lam tulakte kiangah thu gen inla, Topa thugen ngai un. Topa Pasian in hih bangin ci hi: En un, tu-in gamhal a kipan ding ka hi a, na sunga om singkung a hing a keu in kangtum mang ding hi. Kuamah in tua meikuang phel zo lo ding hi. A taw panin a khung dongin kangtum mang ding hi. Hih gam sung a halpa pen Topa hi, keimah ka hihna thu le kuamah in a phel zawh lohna thu mi khempeuh in thei ding uh hi, ci-in gen in, a hong ci hi. Tua ciangin kei zong, Topa Pasian aw, kei hong sawl kei in, mi khempeuh in kei pen khiatna nei a thugen theipa hi ci-in a hong ngaihsut uh ka hi hi, ci-in ka nial hi.